Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-ni ɣer-wen. C'est juste kan, yani d lmakla kan akka deg unebdu, tiɣawlin. D la pâte-nni xedmeɣ la farce, xedmeɣ la pâte-nni n les tacos, teggra-yi-d di les tacos. Dɣa xedmeɣ-tt-id akkagini, tebɛet-iyi-d ad twalim amek i tt-id-xedmeɣ. Tanemmirt-nwen. Et voilà, dagini ɣa nebdu kan akkagini, mexfufi, mexfufi. Bon, dagini yani sɛiɣ tibṣelt, tifelfelt, akked d l'escalope, d l'escalope sɛiɣ akken d l'escalope, ddmeɣ-t-id, gezmeɣ-t irkelli d amectiṭuḥ, tebɛet-iyi-d. Voilà, dagini sxedmeɣ, bien sûr, s-nexdem zzit. Voilà, dagini ad s-nexdem les épices n le poulet, xedmeɣ ciṭ ifelfel aberkan, ciṭ n lkuri, ciṭ n lkurkuma, ciṭ n skinjbir, ad s-rnuɣ lemleḥ, ad s-rnuɣ taɣenǧawt n la moutarde. Bon, win yesɛan lweqt, win ixemmemen déjà acu ara d-iseww, ad t-iheggi qbel. Ma yella d nekkini, wallah, ẓriɣ, mariniɣ yiwen, rriɣ-t s congélateur, ur t-id-kkiseɣ ara di lawan, alors à la dernière minute akkagi, ur yi-d-tuqiɛ ara lehna. Yerna ad d-yeffeɣ tura tneqlu wagi bien, ad d-yeffeɣ yelha mliḥ. Et voilà, ad t-rreɣ f lgaz. Ad d-yeww, ad d-yeww, c'est juste kan ad d-ixdem ciṭiṭuḥ, après ad s-rreɣ lebṣel-agi akked ifelfel. Ad qlun akk, ad wwen yakk jmaɛ. Après ad twalim, c'est juste lqut kan akka ixfifen kan, bɣiɣ ad t-id-partagiɣ yid-wen. Vite fait kan, dayen, anebdu-yagi lḥamu, d ayagi kan i tt-ittselliken. Et voilà, ahat akka, ad s-rnuɣ lebṣel-nni akked d ifelfel-agi. Ad qlun akk akken, ad ten-ǧǧeɣ akken weḥd-sen, ad qlun bien, s leɛqel-nsen, ad sneqseɣ i lgaz. Voilà, ad qlun bien. Voilà, walit amek i d-tewwa la farce-nni. Ad tt-id-kkseɣ de côté. Dagini ddmeɣ-d ciṭuḥ n la margarine. Voilà, hata. Voilà, teḥma-yi tagi. Acu ara d-ddmeɣ? Tebɛet-iyi-d. Sɛiɣ les feuilles-nni n les tacos. Yani tmeqqret tagini, tmeqqret la feuille-agi. Maɛlic, icqa-yaɣ. Voilà, ad s-zwareɣ lefromaj. Yani tḥemmel lefromaj. Tebɛet-iyi-d kan ad twalim. Ad s-rnuɣ čekčuka-nni sufella, la farce-nni. Voilà, ad tt-qeɛdeɣ irkelli. Dagi ad s-rnuɣ lefromaj-agi-ni. Dagi-ni sxedmet lefromaj i wen-ihwa. Yal yiwen ad yessexdem ayen umi yezmer. Et voilà, dagi-ni ad s-rnuɣ tayeḍ sufella. Nsiya amek ara tt-qeɛdeɣ akka. Voilà. Voilà, c'est juste d lqut axfifan kan i warrac. Voilà. Dagi tura mi yi-tewwa yiwet n lǧiha, ad ṭṭfeɣ aḍebsi neɣ lḥaǧa s ucu ara tt-id-xedmeɣ, ad tt-id-qelbeɣ. Ad yi-d-tewwi di lǧiha nniḍen, ad twalim. Et voilà, yani dagi ṭṭfeɣ tajenwitt, kkseɣ-as-d akk akkagini leryuf-nni. Voilà, ṭṭfeɣ akkagi taḍebsit, ad tt-id-qelbeɣ. Hata, ad tt-rreɣ, ad tkemmel di lkuti-nni nniḍen. Hata. Germec-d ama yack-itt. Voilà. Et voilà, attan xedmeɣ-tt-id. Ad tt-negzem tura. Ad tt-id-gezmeɣ akk akka. Et voilà, gezmeɣ-tt-id. Arǧu ad tt-id-ddmeɣ, ad tt-id-ddmeɣ zdat-nwen akken xeddmeɣ chaque fois. Walit. Ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo-yagini. Ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben. Akka, c'est juste xedmeɣ-t-id i warraw-iw, bɣiɣ ad t-id-partagiɣ yid-wen. Ihi, ad wen-iniɣ ar timlilit ma yebɣa weḥnin. Tanemmirt-nwen s tussda.